4. veebruar, laupäev, kell on 10:02 ja märkasin umbes pool tundi tagasi üles. Ma ei julgenud varem vlogida või kui vähe aega rääkida, sest ma kartsin, et mu pere magab. Ja siis ma läksin vaatama ja mul ei ole mitte kedagi kodus. Nagu kell on 10 hommikul ja kedagi pole kodus. Ma ausalt ei saa aru, mida nad laupäeva hommikuti teevad. Aga mina hakkan ennast valmis setima, sest täna tuleb väga põnev päev, millest ma räägin teile minuti pärast täpsemalt. Sain nüüd ennast valmis, OOTD, top on Saarast, Texalt Saarast, dressikas on H&M-ist, see vist on poiste oma, ma ei tea, see on mingi väga suur. Ja tegin siis sellise soengu, mida ma väga kunagi ei kanna või ma tavaliselt kui ma teen, siis ma teen siin üles selle krunniga, aga nii-öelda Lotte soenguna ma seda väga tihti ei kanna, aga ma mõtlesin, et miks mitte? Vahelduseks. Ja täna on meil siis kommuuni kogunemine, mis tähendab, et Greatly saab kokku, ehk siis teised YouTuberid ka. Ja me näeme täna esimest korda meie uut kontorit / studiot, sellepärast, et see vana koht, kus me olime, see ruum oli nagu ühe toaline, see oli hästi väike. Ning me ei mahtunud sinna väga ära ja see oli saanud filmida ja nii. Aga nüüd nad teitsid suurema kohas, ega me lähme sinna, me aitame seal veids koristada. Ja siis me mõtleme, et mida sinna võiks teha. Ning see tuleb üliäge, sest et keegi meist ei ole seda veel näinud, nagu YouTuberidest minu arutas. Seega ma olen ülielävil ja nüüd ma hakkan süüa tegema. Pole õrremugi mida, mil süü on. Vist võile ei... Ma tahaks seda rumi põl. Kas piim on piisalt? Ma tahaks krõbinaid süüa, aga seda piim on suht vähe. Ma ei tea, mida ma teen. Võile ei põhest. Võile ei pitiis. Kas meil on... Meil ei ole värske... Mul on väike kaos, ma nüüd mõtlen mõnda aega, siis ma updatein, kui ma olen ära otsustanud, mida ma süüa teen. Otsustasin siis müsli kasuks mingi selline. Ja ma arvatavasti ei võta veel mingit puuvilja juurde, sest meil on see kiivid, pirni, melanid, banaanid, seega. Võta midagi juurde ja ma hakkan YouTubist vaatama. Ma siin ei tea, mida vaatama. Ma hakkan Tila vlogi vaatama. Seega, let's go. What's up guys today? Jõutsin siia! Jõutsin siia! Minu see ei ole siin õues, ma ei ole siis. Väga hea sinu, Martti. Tšau. Kus sul läheb? Jõud ikka koolis käia ja koolis teha mingist asja. Jaa, sellepärast jõuan, et ma ei ole... Tantsid noh kogu aeg. Jah. Aga sellepärast ei olegi peakanaali videot tulnud nagu mingile kahe kuu. Aga koolis on praegu rahulik. Siia, okei. Biggest space ever. Tšau! Aga kui sellega natuke vaeva näha, siis... Jällegi nüüd, kujutusvõime puudub kõige sealt selle... Ma olen seda tjuka nagu see pilt või see Facebook. Jaa, ma mõtlesin ka, et see saa! Ma arvan, et see on marvan seda, et meid ei ajavad. Tõita vaeva, see on vaadli pildi ära, et pointid oleks. Ma mõtlesin, et see hästi läheb, noh? Jaa, samas siis rüli suur, rüli ava, mingi täega valgust. Siin on palju palju valgust. Kui sa tuled siis üle või natuke palju rohkem? Aa, siin kahe korrad selline. Jaa. Siin tuleb see põhistuudi ala. Tal on nagu rohkem nüüd mingi work. Aga kaua teil aega läheb, kui nüüd selle reaalselt nagu korda saate? No see just nagu mingil määral, no ikka natuke läheb. Kui tuleb põhistaht tuleb välja saada, siis on... Kas te hakkate seda nagu ise korda tegema või siia tuleb või mingid ehitajad? Seda ma võrst täpselt veel öelda ei oska. See oleks teie meil oletegi ju. Ja siis me vaatame seda nurka siin ja siis... Just seda nurka siin. Me võtame mingist järjuks selle pildiga, mis on seda eventile pani. Ma leidsin mingid prillid, mis kaitsevad mind kogu selle tolmu, et mis see on. Me siis koristame hetkel kogu seda asja. Ja ma teen vlog update. Need kastid siit ka väga. Väike update, me koristasime see nii peal ära kui võimalik, nii mootame, et Bright Dogs meil on mingi tomuime, millega ma saaks üle enda sodisid ära tõmmata, aga me sorteerisimegi nagu asjad kõik kokku ja seega ma oleks jah, valin praegu õpaselga. Mul on olja kaska. Ja nüüd me lihtsalt ootame. Ma ei tea, kus on seda hüüd. Seal on täiesti piinane sõnus. Ja kui siit on nii palju rohkem korras.
Bright pidävät kohal olevat ja tällä peaks olema kohvi. Ja mingit tolumimäed ja no põhiliselt kohvi pärast me lähme Lappi. Ma ei tea, ma mõtlen panna peale. Mul on kusugi tuisin. No, no, no. Okei, never mind. Oh, vaata, me mõtlen. Aitäh. Ootan. Nii, kus minu asjad on? Oh my god, sama. Laib, kuidas sul läheb? Jah, ma läin praegu. Hästi. Me saime just juua ja meil on väga külm seega. Kuidas sul läheb? Võtsime asjad. Ma tassin kahte metallistoru. Need on ülikülmad. Ma reaalselt... Oppa. Ma ei tunne oma käsi. See on ülikülm nagu. Ülikülmad. Teised tulevad seal taga. Nad jalutavad ees. Oota, ma saan nii. Nagu, ma ei tea, kas te näete, aga ma tassin nii, et ma ei pea kinni hoida. Yeah. Üli hea. Sama, see on täiega. Ma ei tea, mis inimene sa oled. See ei ole normaalne. Mul on lihtsalt soe süda. Oodake, ma toon oma kaamera. Rait, palun oodake, hästi ruttu, ma saan päästa oma kaamera. Ei, pange tööle. Oodake, ei! Minu vlogi, toi venita! Vlog, pere, nii, vlog, pere, nii, vlog, pere, nii, peale vendluse esineb meil ka õelust. Vlogi, seda! Paljame selle masina tööle! Siit tuleb, hoidsime, juhe! Juhe, tõrk, siis on... Oli mind lasta tal vajutada, siis saaks mingi... See on nagu mega poos. Kõik, ma kaadaks, vajutab nuppu. Ei, see kõik on sinu, ainult. Ei, see on nüüd kohe. 900. 88. 55. See on kornoniini number. Kus sa tead? Okei, mulle kõik. Vahepeal umbes, aga me saime selle korda ja nüüd jõudsid pizza! Teised teevad siin all. Oh, ma tunnen seda lõhna. Tiubused! Palun ütle, et sa käis see ananassi pizza peal. Ma söön, aga mul ei meeldi see. Jaa, kuulete! Tšau, mul ei ole väga käsi, millega sõrgi. Tšau, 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 tšau. Before pildi ka, kui palju tuleb.
saab kolm, ehk siis kolm tüüdi hiljem ja teen update'i müükas ruum välja. Vaadake, kui puhas see kõik on. Me tõmbasime siit ära kõik, mis iganes need servad alt ja siis siit ääred, siit ülevalt kõik ääred. Ja räägi, Parti hakkab veel tolma. Vaata, kui nagu me võtsime kõik selle sodi siit ära, tõmbasime ja, puhtuks. Ja ma võtan kõik selle enda peale. This looks so cool. Nii vinge, siia alla tuleb siuke kontori osa, üleval tuleb siis selline stuudio osa, kus nüüd pannakse valgusti, tehitatakse vist mingi taust, mille eest me saame filmida. Mõtlesime aga, et mingi hetk, mis saaks seal filmi õhtuid teha ja näidata projektoriga sinna tagumise seina peal, siis ise istume seal mingi suurta kottoolid peal või midagi, mega mõnus. Kell on kolm läbi, ma arvan, et rohkem meil ei ole siin midagi teha, seega me hakkame väikselt liikuma. Oota kohe aga. Oota, sulle valguse kätte. Väga hea. Ja taega. Tšau, oli tore ja kui te midagi uutsin tegema hakkate, siis kutsuge meid jälle. Jah. Ma arvan, et järgmises kuust oleme kindlasti... Jah, järgmises kuust on see, kui sa tahad tulla, siis see hängi. Ma saan siin hängi taga. Väga nice. Jep. Ootan seda aega. Lihtsalt me võime tehtud. Jep, davai. Tšau. Nüüd peab mõtlema, mida ma edasi teen, sest ma tahtsin minna panka esindusse, aga pangad on loppavõtti kinni või nagu foorum ja vähemalt kesklinnas on kinni nädalavahetusel. Mul on vähe HM-is käia, siis mul on kaupu ilumaailmas käia, paaris kohas vist veel, seega ma käin poolides ja siis ma arvan, liigun koju. Ma jõudsin nüüd koju, kell saab 7:30 ja ma sõin õhtusöögiks siis vokki ning plannerdasin endale just, milleks oli nüüd maasika banaanismoodi ja tegin meekooki ja ma mõtlesin, et ma teen teile väikese hooli asjades, mis ma täna ostsin, aga ma ei saanud kõike, mida ma tahtsin ja ma ei tea selle korpusega. Ma ei tea, kas siin on näha üldse. Ma ostin sellise korpusinna telefonile, aga kui ma selle avasin, siis siin on üldse flip wallet, ehk siis see nagu rahakott peaks olema. Teed lahti ja siis kus on teed? Seal on need kaardi augud, aga... Aga seal oli ainult üks kaardi auk ja ma ei saa seda rahakottina kasutada, kui seal on ainult üks kaardi auk. Ning samuti see korpus on niimoodi tehtud, et see osa püsib täiesti telefoni küles kinni, seega sa ei saa sellega niimoodi teha ja nagu panna seda püsti seisma, et videot vaadata, see püsib siin kinni, seega sa saad ainult nii teha. See ei tule siit nagu lahti. Seega ma soovisin seda tagastada, aga nad ütlesid, et nad ei tagasta niimoodi, et raha saab tagasi, vaid sa saad selle mingi muu asja vastu vahetada. Seega ma lähen vahetan selle sirgendaja vastu, kuna ma mingi hetk plaanisin nagu nii osta. Seega ma lähen omme seda tegema ja ma leidsin ühest teisest poest endale selle korpuse, mis mulle soovib, seega ma pean enam seda ostma. Siis samuti ma proovisin Nixis, isegi natuke veel näha, erinevaid hullepulki, see mis mul praegu peale jäi, seda ma mõtlesin osta, aga seal poes iga valguse juures tundus see nii erinev, seega ma ei saanud aru, mis värvi see nagu on. Ja siis ma tulingi koju, ma tahtsin näha kaua sult see peal püsib siukast värki ja siia maani mulle väga meeldib see, seega ma pean selle omme ära ostma. Aga nüüd enda asjad juurde, mida ma täna ostin. Kõigepealt ma käisin siis Lushis ja ma ostsin endale sellise cupcake nõumaski. See peaks siis olema mingisugune siuke šokolaadi oma, see on taevalik šokolaad rasusele ja murdeas nähale. Ning öelda, et mingi 2-3 korda nädalas kasutada, siis hoiad mingi 50 minutit peal. Ma arvan, et ma täna isegi proovin seda, siis te näete, mõikas see nagu välja näeb, mis ma sellest arvan. Seega ma olen väga elevil, kuna ma olen suht pikalt endale mingid head maski ja ütlesin, seega ma loodan, et see on hea. Siis ma ostsin endale Nixi Micro Brow Pencil Crayon. Oi, see on juba mingi mugel. Igatahes see on kulmu pliats, aga sest et siia maani ma olen kasutanud nagu seda pudri versiooni või nagu siuke pulver või mida iganes, aga see on siis see, milleks saas nagu kohe joonistada peale. See ei ole nagu tavaline pliats, see on siuke nagu veits keel oli siin vist öeldud või? Ma ei tea. Igatahes, oot ma näitan teile lihtsalt, ma homme tohtsin seda proovida ka.
Siis kaubamaja ilumaailmas ostsin sellise Micro Brown Pencil kulmu piatsi põhimõtteliselt, mis on toonis 04 chocolate, ehk siis šokolaad. Ma näitan, et see ei ole siuke tavaline nagu pliats, pigem siuke mingi keel pliats või ma ei tea, kuidas sa nimetad. Ma ei ole kindla, kuidas see valgus siin on, aga põhimõtteliselt ma loodan, et see nagu fokuseerib. See on siuke hästi nagu peenike. Sa põhimõtteliselt peaksid saama sellega nagu kulmukarvakes joonistada ja siis teises otsas on see hari, millega sa saad kulme üle kammida või harjata. Seega ma olen väga edevil, ma loodan, et see toon sobib, kuna seal oli väga, nagu oli toon oli hästi palju, aga nii testreid oli hästi vähe, seega ma ei saanud seda tooni vist isegi otseselt testida. Või seda ma testisin, ma ei tea, ma ei mäleta, aga igatahes ma loodan, et sobib. Ja siis ma ostsin endale uue puudri. Ma ei ole seda varem kasutanud, sest et siiamaani ma kasutasin lumene oma, aga see oli nagu see nagu kõva või selles mõttes, kus asja oligi sellest läks katki, et see vist kukkus kuhugi ja siis see pudel läks nagu purunes, seega ma ostsingi nüüd nagu puuderversiooni ja niksi oma, sest et ma ei tea, ma vaatsin selle erinevaid, see lihtsalt tundus normaalne. Ja see on siis väikse tooniga, sest et mul on niksi see läbipaistav, aga mul meeldib rohkem nagu veidik väikse tooniga, ma ei tea. Ja siis ma käisin HM-is, sest et see põhimõtteliselt ainuke pood, mille võitse kannan. Ja ma ei tea, mis ei ole teile midagi liiga huvitavat, aga põhimõtteliselt ma ostsin lihtsalt tavalised mustad retuusid, sest et mu eelmised on täiesti läbi kulunud, nii et sa ei saa nii kanda, sul on just nahkra, et paistab nagu läbi. Siis ma ostsin endale mustad teksad, sellepärast et nendel, need on nagu natuke hallikad, mitte et nad oleks kulunud või need ongi siukse hallika tooniga, aga need on nagu täiesti süsimustad ja siis, kus te näete me, siin on nagu need põlved katkis, ega need on siuksed rohkem vabaajamad, plus siin on need lukud ka, need on siuksed veidi nii-öelda kulunud või nagu, need ei ole kulunud, vaid ma ostsingi sellised, et siin olidki need augud sees, aga need on siis siuksed hästi viisakad, üleni mustad ei ole mingit nagu highlighte või kulunud asju või auka, mida iganes, siuksed hästi korralikud, need on ülivenivad, nii et mulle meeldub, need on hästi mugavad. Ja siis ma ostsin endale pijamas, sellepärast, et ma olen ülipikalt juba otsinud mingid normaalsed pijamad, mis nagu näeb siuke välja, mida ma reaalselt kannaks, mis mulle meeldib, kuna kogu aeg on mingid imelikud värvid või mingid veidrad tekstid ja need lihtsalt ei meeldi mulle. Aga nüüd ma leidsin ilusa. Siia peale on siis pandud Great Vibes ja mulle tundus, et see toon istub mulle hästi ja siis on sama ehk matchivad värvi püksid ja siin on siuksed tähed peal ja ülipõlutajal pijamadel on see probleem ka, et sulle meeldib see disain, aga need lõiked on nagu valed, et on näiteks need pikad püksid, aga siuksed retuusi moodi ja mulle üldse ei meeldi retuusidega magada, mulle meeldib, kui on siuksed lohvakad hästi mugavad või siis on pikkade varukatega pluus, nagu kes magab pikkade varukatega, mulle hakkab üli ma ei tea, ma magan alati nagu T-särgi või mingi topiga, aga mitte pikkade varukate, aga see oli kogu aeg mingid valed lõiked, ma olin seda siga lõpuks ometi ma leidsin midagi, mis mulle meeldib. Oli palju rääkimist. Ma võibolla isegi, ma arvan, ma lõpetan nagu tänase vlogi tänase päeva lõpus ära, aga okei, see ei ole nüüd loogiline. Ma filmin tänas päeva lõpuni ja siis ma panen kõige lõppu, ma arvan, klippi homsest päevast, kui ma näitan neid asju, mis ma veel lisaks ostsin või välja vahetasin või nii. Seda, et ma olen aru saanud, et teile meeldivad hoolid see, aga siis te näete nagu kogu seda tervikud. Aga oota, ma lõpetan. Ja nüüd ma lähen võtan meigi maha ja siis ma proovin seda maski. Seega, vaatame, mis saab. Hommik, täna on järgmine päev, nagu te arvutusti saate juba aru. Ehk siis 5. veebruar, pühapäev, kell on 11.01 ja mul tuleb meile minuti pärast buss. Ma kiirustan sinna, sellepärast, et ma lähen linna ja ma saan kokku enda õpilasfirma tiimiga. Meil on koosolek, sest et järgmine nädal on õpilasfirmade alad, kui mul on toodatud 11. veebruaril Rocca al Mares. See suht päev läbi kestab, mõtlegi see on kast mingi 11 vist hakkab või nii. Aga mingi kella viie, nii see, kas on ülipikalt, see kastub läbi Rocca al Mares. Ja me pakume siis seda YouTuberi koolitusteenust. Seega, kui te endaks tahate mind kutsuda enda sünnipäeval või kuhugi, siis võtke vanemad ka, sest saate tulla vaatama meie seda nii-öelda boksi, mis me seal välja paneme. Seega, ja me täna räägime neid ettevalmistusi ja noh, räägime kõik asjad üle ja seda juba endast. Kirjus on sinna, kuna algusest meil oli kokku lõpitud, me saame kõik 12 kokku ja siis üks tiimiliige kirjutab, et mis asja ta ei tea asjast midagi ja et ta mingi ei saa tulla ja siis ma arvasin, et me lükkame hilisemaks või nii ma võtsin hommikul üli rahulikult mingi järg, kui vaatan mingi videoid on telefonis siis hakkan rahulikult sööma
Ja siis mä vastaan, että okei, täällä sovi se kellaan. Mä oon 10 minuutin aikaa, mä en säilä minne. Mä sit viskasin kriitet selka. Seikä mulla pole, mä ei kanna mihin, meikki mun suhenka. On suht seka mini päähän visattu leitsään. Ja mä kiinnostan. Luotan, että mä sieltä pussista mä ajan. Toivottavasti mitään. Ai siis perässä mä kävin puolitesta läpi ostamme viimeiset asiat, missä mä tahtsin mutta välillä vaihtaa tää niin. Ja siis koju. Ai eilen mä ei vlogin sellepärast õhtul, et ma olin nii väsinud, kun ma päeval kuristasime 3 tundi. Ja siis 2 tundi käisin puolitis, ma olin füüsiliselt nii väsinud, et ma lihtsalt vastasin meilidele, siis tegin veits tööd. Ja vaatasin ühe osa sarja ja siis läksin magama mingi 10:30 paiku. Seega, jep. Seega ma näitan teile veits tänast päeva ja õhtul ma teen siis seda näomask, mis ma lubasin. Ning jep. Siis praegu siis kõik, tšau! Update, ma olen kontorisse jõudnud ja kell 3:30, seega me oleme veits üle 1.5 tunni juba töötanud meie õpilasel asjade kallal, aga Kaspar Kruuge peab lahkuma, sellepärast et tal on vaja töötaja. Lisaks õpilasel teeb veel tööd, seega nii näita nüüd enda insta, ta väga soovib shoutouti, minge kõik followge teda. Oota. Sul pidi valmis see olema. Sorry, no. Oota. Tarki varma. Ma näitan, see on siis see ruum, kus me hetkel oleme. Me oleme iga kord erinevas ruumis, sest see kontor on üli suur. Ma olen isa kontoris, muidu. Nii, minge follow teda. Kaspar Kluuge, selline. Tal on väga vinge Instagram. Eks ole? Seega, minge checkige seda. Minge, ma updatein teid, kui veel midagi põnevat siin toimub. Meil tuli täpselt samal ajal see teada, et meil on 10% alles nagu mida, aga õnneks me just lõpetasime, saab hakkad laadima või? Sest ma just panin. Ei tea, kas meil on slaidid ka veel teha? Pekki, mu nii kiit on. Teeb söögi ennäkki? Kus kohal? Mul ei ole süüa. Sul ei ole süüa ka siis? Ei, ma peaks linnast ostma. Okei, no siis ma ei tea. Me nüüd veidi mõtleme, mida me teeme. Me otsustasime nüüd ära, mida me teeme. Me, oota. Ma arvasin, et ma pean nagu hoidma vaata mõlemalt korraga. Iga tähes me otsustasime ära, et me lähme linna. Kõige Karoliinast või siin ära, sest et ta ei saa restoranis süüa või noh, papi annas süüa. Aga ma tahan sealt tellida, sest mul on süüa kaasas seega. Me lähme sinna, sööme ja minu ma söön ja siis me jätkame enda pilusirmaasjade kas, et neid on nii palju. Kuna me ei ole siia, ma olin väga palju nendega tegelenud. Ja siis meie kolmas liige. Lihtsalt lahkus. Lahkus ja me pidime sinna maani, kui ta oli, me ei teinud tegelikult väga palju. Aga nüüd me oleme päris palju asju ära teinud, üsna produktiivsed olnud. Meil on jäänud veel üks kõne kirjutada ja slaidid teha ja siis saab minna koju. Ma tahan pöörast magustatju teile, sest ma pole üli ammu tellin, aga mul on see 10-eurone Solaris inkekaart, seega ma tahan selle seal kõik ära kulutada. Ja ma tellisin endale juba pizza ära selleks ajaks, kui ma sinna jõuan, peaks see kohe valmis olema, seega nutikas. Aga me ei jooksime nüüd pusi peale, aga mis tuleks sealt mõtega minna, siis me kõik peab maja minema. Seega let's go! Sain kätte. Okei, see näeb tõesti hea välja. Mis see siis on? Mingi kaffe latte või? Cappuccino. Okei, cappuccino. Ja ma võtsin siis panna kotta, see vist on mingi maasika moosiga. Ma olen seda varem söönud, seega ma läksin kindla peale, kuna ma tean, et see mulle maitseb, seega. Jäti suud. Ma olen siin Lapianos ja siis... Anjuta. Anjuta tuli minuga piltidega, mutta äge äge! Sa tahad mida Instagramiga öelda? Okei, no lihtsalt, väga tahad, et sa tulid. Tšau! Nii nummi. Kesab siis veerand 7, ma jõudsin koju ning ma käisin poolides ja ostsin kõik need asjad ära, mida mul vaja oli. Lõpuks ometi vahetasin välja, nüüd on kõik korras. Ma nägin linnas seda Raunat ka, aga ma rääkisin taga nagu mingi 2 sõna. Ja see oli nii kiire, et ma unustasin täitsa vlogida seega, jep. Aga teen teile siis selle teise poole hoolist, et see oleks juba korralik hool. Nii, let's go. Ma alustan kõige ebahuvitamatest asjadest. Põhimõtteliselt, kuna ma rääkisin, et mul oli vaja see korpus välja vahetada, siis ma plaanisin osta ühe sirgendaja kogu selle summa eest, aga kui ma sinna poodi läksin, siis see oli liiga suur ja ma tahtsin minivarianti, kuna mul on vaja sirgendada ainult nagu näo ääres olevaid juukseid, mis lähevad lokki, et ma ei sirgenda kunagi tervet pead, sest et mul on loomulikult sirged juuksed. Seega ma tahtsin minivarianti, mida on üli hea kaasa võtta, aga kuna see minivariant oli odavam, siis mul oli vaja see summa täis saada, et raha ei läheks raisku, nii mul jäi 4 eurot lõpuks üle ja siis ma ei osa midagi muud osta, kui mulle pakuti, et osta neid
nii-öelda ekraanipuhastuslapikesi nelipakkisest 1 euro. Ehk siis selleks saab nagu klaase, mingi telefoniekraani, kaamera, nagu seda kaitse, klaasi ja kõiki sellised asju puhastada. Seega ühes pakis on 10 tükki, nii et mul on kokku 40 seda lapikest. Yeah! Siis ma ostsin hiire, ilma juhtmeta hiire, mida on üli hea kaasas kanda, kuna ma kannan igapäevaselt nagu nii arvutid kaasas, siis ma saan hiirega kaasa võtta, sest ma ei viitsi kunagi juhtmetega mässata, seega nüüd ma sain ilma, see oli alla hinnatud ka. Ning siis ma ostsin veel sellise mini sirgendaja, kuna praegu on mul tõesti juba katki kulunud, see on õudne, need juhtmed on põhimõtteliselt puruks juba, jah. Seega ma ostsin mingisugust sirgendaja. Siis ma ostsin enda uue korpuse, mille ma sain juba poes panna. Selle ma ostsin teisest kohast, see oli see mingi jolo, mida iganes. See on juba kuldne. Ja mulle meeldib, et see käib siit kinni, sest vaata, kui see mingi maha peaks hukkuma või nii, siis see hoiab kinni ja kaitseb. Ja kui sa lahti teed, siis siin on need kaardikohad, siia vahele saab ka asju panna. Ja siis ülioluline on see, et ma saan selle niimoodi panna ja videoid vaadata. Mega hea. Ning ma olen päris rahul selle ostuga, pluss mul on endal ka kuldne telefon ja siis kuldne nagu matchib ja soovib kokku väga hästi. Ja Nixist ma võtsin just need pakendist välja, kuna mul muidu üli halb näidata. Ma ostsin, aga see pintsel ei ole Nixist, see oli lihtsalt ilumaailmas. Nii, come on, fokuseeri. Selline kulmu pintsel, mis on sellise tärev otsaga, kuna sellega ma tahan highlightida kulmud ümbert ja kui sa oled ära teinud, siis võtad concealeri teed hästi peenikeselt ja see teeb kulmudest isirgeks ja selle kuju väga nähtavaks. Ja siis ma ostin ka sellise huule pulga toonis taalia, mis fokuseerib, appi mu käed värisevad. Ja see oli mingisugune sellise suht nagu creamy, kuna ma ei tahtnud matti võtta talvel, sest teb nagu nii võtta kulmud kujuvad, seega pigem midagi siukest võtta. Ma ei tea, kas te saate aru, mida siuke toon. Mul on see praegu ka peal, aga see vist on juba veits maha kulunud, aga jääb mulle täitsa meeldis see. See on selle number, kui kedagi huvitab 529. Seega mul on väga elevil ja praegu ma arvan, et ma teengi nüüd näomaski ja siis hakkan seda vlogi monteerima. Mida te praegu vaatate, sest et ma ei ole seda veel üldse, nagu ma pole nii klipp üldse üle vaadandki. Ja see ongi suht tänane päevaplaan. Mul on õhtu lõpus vaja veel teha õpilasfirma asju ka natuke. Ma tahtsin teile öelda, et ma tegimata selle Facebooki lehe valmis ja kindlasti minge kõik laikige seda. Selle nimi on VV-koolitus või ÕFVV-koolitus ja see ÕF tähendab õpilasfirma. Kuna ma teen hetkel koolis õpilasfirma kursust, valikursust, sest et mul on vaja saada 10 valikursust täis, seega ma kohe näitan teile seda lehte, mille see välja näeb, et te teaksite, ei seda võite seda laikida, sest et meil oleks väga vaja. See näeb siis selline välja. See on see nii-öelda profiilipilt, VV-koolitus ja siis juba on see taustapilt, seega kindlasti minge laikige, minge visake laiki ja jagage enda sõpradega ka, ma olen teile väga tänulik. Okei, ma hakkan nüüd maski tegema seega. Vaatame, kuidas see läheb. Ma hakkan nüüd endale näomaski tegema, ma käisin vähepeal pesemas, käisin saunas, ma ei tea, kas te saate aru, no mu juuksed on siit nagu rohkem lokkis võibolla selle järgi. Ma sõin vähepeal õhtusöögi ka ära, sõin forelli, keedetud lilkapsa, ubade ja sidruni veega. Või noh, nagu sidruni vett kivin kõrvale. See vist oli jähtane nõhtusöök, aga see on siis see näomas, miks ma teen. See on mul olnud külm kapis öö läbi ja see tundub juba nagu täie kõva võrreldes eilsega. Ma ei tea, ma loodan, et see... Okei, see käibki. Oi. No seda vist saab teha, see lõhnab täiega nagu šokolaad. Ma kartsin, et see on seest ka äkki nagu üli kõva. Ma ei tea, ma panen liikugi siia. Ma loodan... Okei, see tundub madal. Ma ei mingi kättud olla. Ma ei tea, kas see parem on, sest mul ei ole seda ekraanisega. Okei, see vist on okei. Ma ei tea. Peab hakkama saama. Igatahes proovime. Siis mulle öeldi, et seda ei tohi nagu liiga õhukest kihti panna nagu läbi paistvat, et muidu ei ole sellel mingid mõtet. Ma proovin seda siin natuke... Oi, okei, see läks üle ära. Veidike segada, sest siin on natuke mingid vedelikud ekki. Ma tahan, et see oleks nagu üht appi. See läheb üle ära. Siin... Wow. Okei, mul on seda veidi palju. Ma ausalt ei tea, kui... Okei. See on nagu... Ma vist oleks pidanud rohkem juuksed eest ära panema. Appi!
kõik käed seda täis. Igatahes ma tahtsin teile kiirelt öelda seda või seletust anda selle kohta, et miks ma eelmise vlogi see rahvatantsu oma panin nagu kaks korda ülesse. See oli sellepärast, et mul jäi ühes kohas seal üks aadress peale, mis ei oleks tohtinud peale jääda. Ma ei saa teile öelda nagu mis aadress on või kelle aadress, aga see ei oleks tohtinud sinna peale jääda, seega ma pidin seal, ma avastasin seda nagu liiga hilja. Seega ma võtsin selle maha, siis võtsin selle koha sealt välja ja siis panin uuesti ülesse. Seega ma ei teinud seda lihtsalt nagu mingi nii sama või selles mõttes, et päris paljud ei saanud aru, et mis toimub seega. Iga kord, kui mingi siuke asi toimub, siis tavaliselt mul on seal nagu mingisugune põhjus, et ma päris niisama ei võta vlooge maha ja ei pane uuesti või midagi muud sellist. Ja siis rääkides minu tulevasest videost, ma mõtlen nagu peakanalil, ehk siis Victoria Villigu kanalil. Kõik, kes veel ei teanud, siis ma teen nagu lavastatud sketche. Ja ma tean, et ma ei ole ülipikalt pannud nagu... See ei ole ainult see, et ma tunnen ise ennast halvasti, vaid ma tunnen, et ma juba nagu tahaks täiega uut videot teha, sest vaata, mul on nii väga meeld meid teha. Seega sellepärast tänane vlog on osade kohtade pealt veits rohkem töödeldud, sest et ma lihtsalt, ma tahan midagi monteerida, mul ei ole muud materjali, seega ma lihtsalt töötasin seda vlogi veits põhjalikumalt. Ja ma üks päev lõpetasin just selle stsenaariumi kirjutamise, ma snappisin ka, et mul kulus selleks, palju see oli, mingi 5,5 tundi vist. Ma ei teinud seda ühe päeva käärest mingi paar nädala jooksul. Ma tegin kohe Ketliniga koos Skype'i kõnedes ja siis ma lugesin kokku mitu tundi. See tuli, sest vaata Skype näitab kaua see kõne kestnud ja meil tuligi 5,5 tundi kokku. Ja ma sain selle stsenaariumi lõpuks mati valmis, mis lihtsalt nõudis täiega suurt ettevalmistust. Ja nüüd ma hakkan seda filmima 18. veebruar laupäev. Võib-olla ka pühapäeval, kui me ei saa ühe päeva jooksul kõike tehtud selle nädala vahetusel, aga põhiliselt on plaanis ikkagist laupäeval ära filmida. Ja mul on vaja natuke teie abi, seega kuna ma filmin paar tseeni on koolis või klassiruumis, seega mul on vaja nagu inimesi, kes seda klassiruumi täidaksid, ei pea nagu otseselt midagi nagu rääkima või nii, aga mul oleks vaja lihtsalt klassis oleks inimesi, et see üldmulja jääks nagu ülipäris. Seega kui keegi tahab minu videos osaleda, siis saadke mulle minu Facebooki, kas see on okei või? Aga siis osade kohta pealt on meids läbi paista või ma ei tea. Saadke mulle minu Facebooki lehele, mitte tavakontrolid Facebooki lehele, Victoria Villig, sinna Messengeri pilte endast, nagu paar pilti. Üks võiks olla nagu natuke kaugem, näiteks poole pealt, teine natuke lähemalt näost ja alates 14 aastased, et mitte nooremad, sest et mul oleks vaja, et need inimesed oleksid nagu minuga enam vähem sama vanad näeksid välja, sest et muidu nad ei sobi mu nagu klassikaaslast, eks seega alates 14 aastased, kui sa oled huvitatud minu videos olemas seal nagu mingi massitseenides, siis saada mulle pilt sinna Facebook, et ma näeksin üks välja näed, et kas sa näed pisut nagu vana välja ja siis kui sa sobid, siis ma annan sulle täpsema nagu mingi kella ja aadressi ja värki, seega paar tundi läheb vähemalt, aga no võibolla kauem või nii, seega kui sa oled huvitatud, siis saada mulle sinna Facebooki lehele sõnum ning sul on võimalus saada minu järgmisesse peakanali videosse, see oleks hea mega cool, kui te tahad tulla, seega jep, ma ei tea. On sobiv, ma olen päris uudne välja. Aga ma peaks timeri ka tööle panema, et kuna see on öeldud 5-10 minuutit, appi see on lihtsalt igalt poolt juba üle läinud. See lõhnab veidike šokolaadi või mingi kakao moodi, aga see natuke lõhnab nagu mingi muda ka, ei tea. Võib-olla tunnen, kuidas see on kuivam hakkab, aga ma pean nüüd käed ära pesemast, ma ei saa muidu panna. Appi, see läheb veid tükki. Seega praegu mul vist ei olegi midagi rohkem, millest ma tahtsin rääkida. Kõige olulisemad asjad said just, järgmine nädal ma lähen Venemaale, seega kindlasti subscribeige mu praegusele vlogi kanalile, mida te just vaatate, sest et ma kindlasti ka vaatsin seal vlogide, noh, kus õpetaja ise oli ka nagu tahtis, et ma vlogiks seda või noh, teeks mingi video. Seega kindlasti subscribeige ja siis kuu lõpus ma lähen välismaale ka reisile. Ma ei taha veel öelda kuhu, aga ma lihtsalt mainin, et see on soojale maale ja ma kavatsen seal ka vlogida. Seega kindlasti subscribeige, sest et see kuu tuleb mega ägedaid vloge veel. Ja kindlasti kui ma hakkan peakanali videot filmima, siis ma vlogin teile kaadritaguseid. Seega nagu subscribeige, sest et asjad lähevad põnevaks. No see vist on piisavalt. Väga huvitav. Aga kindlasti visake siis pöidle püsti, kui teile see vlog meeldis, see vist tuli veidike pikem, kuna siin on kaks päeva kokku pandud. Ja subscribeige tulevasi vlog on ennast, nagu ma ütlesin, need tulevad megavinged sel kuul. Ning näeme juba järgmises vlogis. Tšoki!